Hai bayap song norno hanyo hai lam sob ani channel ni mong ongka Tiprasa Jaiti. Hangke bayap song norno lam sogo tai norok ani channel tabuk no puila ko dokangkai ani channel subscribe khlaidi share khlaidi tai comment khlaidi tamne hamba song hanyo tonya karui o extra income जों खलाय दं मानो जोंनि सिख्ला जीवनो बा कायजाक फनंथुं हानो एरें टोnya कारै जुदि इनकाम करें इनकाम हाय खलायै जोंनि इनकाम जों खलाय दं मानो हानो एरें जरानो मागनां रहयावै फाइदिंगे तिनि आं 16 डे एंखानि ब्रयलार टक ओ 16 डे नो आं तम खलायनाय आं नरनो साइ खनारनाय बेसिक आं भिडिअ लग रिगलाक नरो भिडिअ स्किप खायता नायदि skip khlaigangai video no norok kacharo je nangkongma kok tongmarok buijiwi manya wngthanai aboni bagai video skip khlaidi aboni bagai ang wngthani koyo paringa tini 16 day o ang norok oro nukhana ada daba borojak tai tui daba khai change khlairojak tamni bagai ingka Tungma jorao tui daba to norno ang saka 6 tar na nang hanai tai ada daba 14 ta 300 thogo anaro 300 broiler 300 broiler 6 tongo an bagina rok nokna ko B save khlaiei ani tui bottle rojak o B save khlaiei tui bottle romani karon ka norok no ang tabuk sawano bayap song B save khlaiei tui roma karon ka tabuk yagrao je tongnai tok rok borok bo tui nangmanani moto mane borok wngkha seler basic hakchalo tui rok thangui nangnani borok chaitoi gya borok gana o je kono mana nayo ada phanangthung tui phanangthung gana mana nayo tabo je o B save khe mani karon kai je tabuk debra o tongnai tok rok borok bo debra ni side ni tui bottle nangai mangkha yang o yagra o tongnai je tok rok bo yagra ni side ni tui bottle o phaiei nangmankha jodi sujake tui rekhangka borok phainani kosto ongjak layo ongkai tabuk B save khe rekhangkai borok hachal mani je tui bottle bai hachal mani asuk hachal pia yagra ni tui bottle bo yang yagra tongnai rok bai gana debra o tongnai tok rok bo debra ni tui bottle bai gana hingke phaiei phlacha nangthogo obono hino B save o B save khlaiei tui bottle romani karon no obo hingke norok bo bayap song omo hai khlai B save khlaiei tui bottle rok reui mano tei kaisa hingka ang tini o D4 jorao maintenance khlaina bagui ang tubukha glucon C ang tini borno glucon C charnai glucon C bo tongo ang tini borok no o dupor jorao boni management khlaina bagui borok no o dupor asuk tungmani bo control khlaina bagui ang borok no glucon C charnai bayap song o glucon C norok bazaro kwbangma jaga no paina manthogo glucon C o tongo bayap song vitamin C tongo tai vitamin C tongmani poreo glucose tai calcium vitamin C tongo borok no je calcium nangmani bagai thanda khlainani bagai tai glucon tongo glucose tongo abo khai energy ba phan wngnani bagai glucose hingkai tai calcium tongo obo hingkai sini boni bekereng rok raknani bagai mane no norok wansugui nadi obo charika hingkai o dupor jorao borok boni shorיר no je temperature control khlaina bagai ekdom thik ekdom nangkukmani o jorao norok chari mano omo hai khlai norok glucon C bo chari mano charina muchungkha glucon D bo chari mano tamoni bagai ang khai glucon C tubukangkai tabo tungmani jora jehetu oro calcium tongo tai C bo tongmala C bo to nortam tongsai mano mukhai jinis jekono mukhai jinis tongo mukhai jinis no charikangkai boni shorיר rok control longo jeng phano se nangkhangkai nangnadi orange phano nangdi jekono kauji buti phano nangdi sorry chini bwsak rok mane temperature control ungthango bwkha koleja thanda wngwio aboni bagai omo haini bagai no o glucon C no ang paimani karon hingkai charina muchungkha glucon D phano ang chari mangkhamo haibano dupor jorao ang glucon C se use khlainai obo hingkai nangkukmani kokrok bayap song glucon D use ta khlaidi glucon C norok nangtai sairo glucon C se use khlaidi hingkai tai o B save khlaiei bottle romani obo saka tini asuk no norok ang share khlainai tai ani channel o subscribe khlaiyak norok khlaidi tai
ani comment khlaina mojong khe ano norok comment khlaidi ang nong comment no reply rwnai tei omo hai khlaina ang kwbangma tok farm rok thangai visit khlainai bayap song norok ani channel no tep subscribe khlaidi support khlaidi kwbangma tok farm o thangai visit khlai ang norok no phunuknai borok bwdike income khlai tong bahaikhe tok rwui tong bwswk loss chawi tong tok rwui bwswk profit wngwi tong omo hai rok ang norok phunukbai ni bebak nono hambai.